al doctor David Galeano Oliveira, director general, por sus 50 años de incansable militancia en defensa y promoción de la lengua guaraní. Upe ñemba'apo mbarete ñeha'ã ha py'arory rupive ha'e peteĩ tekove mandu'apy mba'eguasúva ñane ñe'ẽ ñeñangareko, mbo'epy ha ñemyasãi rehe, oipytyvõ añetéva omombarete hag̃ua arandupykuaaty tavayguakuéra rehegua. Este reconocimiento es testimonio de su labor y legado, que trasciende generaciones y sigue iluminando el camino de quienes aman y valoran la lengua guaraní. Toikove guarani ñe'ẽ opa ñe'ẽme ha opavave korasõme. Febrero del año 2025. Esta placa hace entrega el magíster Javier Arévalos Morel, director regional del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, por su incansable labor al frente del Ateneo, al doctor David Galeano. Néi, jepopete umi ijapyra'ỹva, hatã, jajepopete. Opa.